Ye, alang ketarenye jadi jeme Pelimbang. Salah gale. Ade duit, salah. Dak katek duit, salah pule. Ni yang ape? Serba salah. Buntu, katek duit. Jolangan orang payo begawe. Buntu, eh. Ade duit, salah pule. Ditanyi orang, oleh mane ngaten si anu duit? Pak tak katek, cak. Gawe cak tak katek, pak ade duit. Lah salah. Baru lah nak lemak, lah salah pule. Jadi mak mane gendaknyo? Gawean cak lemak dikit. Job-job lemak dikit. Lah iri pule. Ngaten si anu lemak ih. Hari dah. Nah, naik mobil lah salah pule. Muka kaca salah, nutup kaca salah, bejalan tu lah kalu pacak yang lemak benarnyo. Bunyi mobil, apan diri lewat muka kaca. Nah, ngaten si anu nak ngambok. Si anu nak ngambok. Apan diri nutup kaca. Eh, apan diri, iya, apan diri nutup kaca. Ah, si anu tu, orang cak sombong, muka kaca lagi tak ade. Hui, nak mak mane idup iki, nak mak mane. Jadi bingung nak mak mane deh, idup iki deh.